Hospital Nasionál Guido Valadares asina akordu ho Banku Nasionál Timor-Leste, hodi estabelese sistema pagamentu dijitál, nune'e bele hafasil pasiente sira halo pagamentu. Serimónia asina akordu ne'e realiza iha sesta-feira, loron 27, fulan Juñu tinan 2025, iha HNGV. Diretór Ezekutivu HNGV, Nuno Vital, informa, objetivu husi estabelesimentu sistema pagamentu dijitál ne'e atu halo fasil pasiente sira, bainhira atu selu buat ruma, bele liuhusi sistema dijitál ne'ebé iha ona. Porque depois de semana ida-ne'e, ita la'o ona BCTL. Tanba ne'e tinan naruk tebes, BCTL la iha. Agora, tinan ida-ne'e, ita implementa BCTL. Atu nune'e, ita fasil liu ba ita-nia komunidade sira, be mak uza be teste sira, por ezemplu. Mai husi ministériu sira halo teste ba be CFP sira, ba polísia ba be teste sira-ne'e, ba VIP, ba laboratóriu, ba sira-ne'e, bele fasilita ona husi BCTL. Mas medical check-up, selu mós husi BCTL. Ne'e, la rai ona, la hamosu mós deskonfia katak, oh, ema hola atestadu médiku, ou entaun fó osan ba pesoál sira, ne'e la hamosu. Tuir nia, dezde Hospital Nasionál harii to'o ohin loron, pagamentu ne'e uza manuál de'it. Entaun agora tempu ona pagamentu bele liuhusi sistema dijitál, hodi evita mal administrasaun sira. Reportajen Marquita da Silva, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.